Den angkangpi along pini arni anta so-arlo atum aphan kejok van kave ajok kaiketa so-arlo atum kedo kedam kaphere meme pen a-ok chikomrom nanglo. Kether kehap pen ajok ongdung so-arlo atum ke akai dingpi lapuson pen akai chepadam nang ta do. Ahok, so-arlo atum kaike ning kethe pen kedo aphan ajakong chelongle. Kaiketa kether kehap pen ajok a-ok chikomrom pensi donangkok titi. Lasonsi Diphu Police Station keparlo Tara Adong along kedo Sachin Basumatary pu Cholangrem Sarpo arta kejumhek a-osopi aphan madu aphan thanri. Jongsi thandet pute nangton nangrap lapen nangphan nangpran nang-endetji pu kether kehap pen a-osopi aphan cholangremdetlo. Bangso alam ke aputhak kedamtang niphai 11 arni pen Diphu Police Station keparlo Tara Adong kedo Sachin Basumatary Cholangrem Sarpo aphan Diphu PS along hamphang asong pen lamhoi pidamsi kacholangrem sarpo abang amethang kechokche pu chechinisi police station along damjuilo. Alangli galti keklem pu chinilorsi, tove si nelitum lamhoi pi, lapen non si nangchelang aphan vanglo, tove la, mane tumi adu aning kangsam si nelitum vang, analo pensi alanglitum dak kevang ra kedo court aphan pensi, si room lang to court. Advance si, alang chechinilo, ne kang, ne akhai lo choklemdetlo, ne pahi-idetlo pu alang chechinilo, advance si alang vang ra dokoklo daksi. Lasi nelitum ke non ya pressure pike nelitum ke lasi ahok akan se longle. Di ke nelitum ke dojoije sangse. Laso ateng pen Cholangrem Sarpo aphan alam kepabon ponsi hem kangsam bengthot. Bangso aputhak hamphang asong pen Cholangrem Sarpo aphan ahokpet akangsai pado nangji lapen jongsi lapuson akangsai pithekthe pute kevangji arni tame lapuson otlangno asai nangkeklem atum ingdang bomji pusi sodak pen ingsamvek nangji pu kehang pado. Sachin pu inut a-oso, inut Karbipi oso aphan ke kacholangrem aputhak nelitum pini live kanglo. Lasi pini lason amonit aphan pini Karbi Anglong arat sitame alangliphan diya un-e nang, lapen alangliphan sorkar ahin sitame ba ain ahin sitame alangliphan sodak pen alangliphan ingsai nangpo. Lapen nelitum labangso abang ke nelitum justice longpek nang. Jongsi justice longle pulangte nelitum pini Karbi Anglong arat ke alangliphan laso aputhak chesong pangtangpo. Lasi nelitum pini labangso social organization mate kuya ahin pen nelitum ke sodak pen alangliphan pinremlo. Jongsi alangliphan sorkar ahin pen, aron ateng pen alangliphan, mate POCSO ain labangso aron ateng si ingsai thekthe pulangte, nelitum Karbi Anglong arat do-an, social organization do-an ke nelitum thurpak pen alangli aputhak. Tara Adong alongsi alanglitum daksi do. Tara Adong means la, koson apot medical college adung arong do isi Tara Adong pu do. Tumi kachini ateng pulote alangli rong asor atum ta alangli akhai pen chenglok ilitum gaonbura do, president secretary atum do, alanglitum birta napale ateng ke alanglitum anta boycott-etlo pusi pu. News report, KTV News.